Ampura dumun niki, Ida Dané sareng sami, kanggiang niki tiang ten bisa basa alus. Yén bes alus kéweh. Yén di Buléléng alus kéweh masih. Ndak di Buléléng makejang troboka, nyak Gusti, nyak Ida Bagus troboka deh. Ingot, aké di Buléléng nak makejang mabading guminé. Saja niki, uling adan apa makna dari Buléléng? Oh, ini pang nawang malu Ida Dané sareng sami. Buléléng, bu artinya bumi, léléng artinya méréng. Buléléng adalah bumi yang miring. Ulian miring guminé, liu ada yéh. Sangkala adan désané madan Banyuning, Banyu Édang, Banyu Poh, Banyu Mala, Banyu Asri. Ulian ba ada yéh, mabréok lantas, tapi tembenga di Tabanan. Sangkala di Tabanan liu adan désané batu, Baturiti, Batunya, Batukaru. Ulian bes ba né mabréok ka Badung, srét. Di Badung liu ada abian, abian kapas, abian semal, abian timbul. Tapi tidak apa-apa, inilah the power of Bali. Mari melestarikan seni budaya Bali. Né saput kakénan kedék jero mangku kada apa. Sing kéngkén, wih, ampura niki Ida Dané sareng sami, tiang kari ndak enak badan niki. Yén tigtig ujan, yén masuk angin, aget sing masuk penjara, oké. Uling Buléléng, aduh. Wih. Saya yang ngangké wartawan bunguté. Wih, ana uli semengan gati nengok mai. Wih, ana trét, ngabung motor trét, neked di puncak ada bojog, stop, stop, stop. Kayang bojog milu nyetop. Trét, meli saté malu, sét, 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 saté. Begitu trét, gejul-gejul, ulun até, buak, bréok. Ping 16 mutar. Bén pidan lakar ada tol koné, tol, tol, tola bajalané lakar. Awaké blog-blog ina deh. Nah, songkara lah, bén mani puan pang ada jalan. Nak jalan kija, jalan kemu mai, jalan ke surga terakhir. Tapi tidak apa-apa. Walaupun bagaimanapun halangan saya dari Buleleng ke Denpasar, tetap ikut melestarikan seni budaya lewat Pesta Kesenian Bali. Luar biasa niki, Ida Dané sareng sami, ampura dumun niki. Cara mang, hah? Adi adén awaké takonang. Cai aingan ké balian nau, cai. Ngomong-ngomong, né jero mangku né mengatasi masalah tanpa kerauhan né, Mas. Ping kuda anak kerauhan saya nangani dah. Gas ini, anak luh jegég kerauhan. Wah, wah, balian zaman now teka sing ngidang. Begitu wén ada balian teka sing ngidang. Begitu jero mangku jak 16 sing ngidang. Terakhir tiang urusan anak luh jegég né. Eh, Gék, suud kerauhan kecokot nyonyo né. Langsung sadar perjani. Uling dija kadén. Aduh. Sakit né otaké. Ah, luar biasa niki Ida Dané sareng sami. Wih, tingalin, wih, ramé masih mabalih drama. Kadén sada nak mabalih awaké. Yén sing ada mabalih, pocol awaké mai. Aduh, tuni né jari jani zaman milenial. Ngomong-ngomong generasi milenial, jani makejang ngaba gadget. Wih, bedik-bedik SMS-an. Kon cara jani merem, yén cara istilah Bulelengé mekabakan ada. Amun dini metunangan. Amun bungut Buleleng jak Badung nak lénan deh. Amun Buleleng kan robok deh kéné deh bunguté. Amun, ampura niki asal melali ke Badung, tet. Ke Badung melali, nyak wén ke Gianyar, demit-demit ngké ditu. Jam, ngomongang jam né, jam kuda né, jam 9. Dija latihan, di Wantil. Nyak men ngigel wé ke Karangasem, melali ke Karangasem karena efek Gunung Agung, tegeh-tegeh munyiné ditu. Kéné anaké ke Karangasem ngomong, nyak bagian Kubu wén. Wéh, pidan jani ragané mantek. Jani ragané mriki. Kanti kebeng-kebeng song jitir. Di Tabanan wéh. Man ngelah tunangan uling Tabanan, bai mara. Wéh, daé, né mriki jani dé. Marosan ngenah tawang, aduh. Né ngajeng lu ngajeng, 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 ngajeng kéto. Tuni né ngamah dia. Ngajeng, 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 baru ungkabang, tet, serelimo deh. Yén di Buléléng ngajeng, ngajeng, tet, béguling. Oh, amun ngelah kécér, sing ngelah kécér, tilé gerang medus-dus. Aduh, ampura nih. Nih nah, uling Tabanan ajak meli nasi, Bu, Bu, meli nasi béné léneng. Béné léneng jukut-jukut trotoar sama. Tapi tidak apa-apa, inilah Bali, berbeda-beda, Bhinneka Tunggal Ika, kita adalah tetap bersaudara, sami semeton Bali. Luar biasa niki ida dané sareng sami. Kayang cunguh milu genit. Aduh. Negara, ngomong Negaroa. Negaroa kéné. Jukut apa deh? Jukut Madonna. Lawar Madonna. Mai kija ngauha. Ngomong lian ini kan ngauhang. Amun di bak Buléléng ngauhang. Engkaé agak mbobo deh. Jani jaman ngendah, ané jani makabakan, anaké makabakan, jani ba papa mama. Wih, uling jani ba papa mama. Papa, kau an di manaan beradaan, nantian kita ketemuan di Art Centeran. Woi! Jawab aja kabakné. Ya, ya, Pak, ntar dulu, Pak. Aku lagi ngemah-ngemah kucitan. Bedik-bedik jani teknologi sudah canggih. Mari kita bisa memanfaatkan teknologi, bukan kita dimanfaatkan oleh teknologi. Ah, kéto naké. Apang sing cara jani berita hoak, hoak. Bedik-bedik berita hoak. Né mara bedik kéné ba hoak, né wén hoak, hoak, hoak. Terakhir ba hoak itu. Sing meragatang bol. Ya, sengak Buléléngé sing meragatang jit ketel. Mari kita memanfaatkan teknologi dengan bijak. Nah, kéto naké jari jam kejang. Ampura dumun niki ida dané sareng sami. Yang sakit nasi nih. Uling duni dal-dal ujan awaké. Karena ngalih nasi béguling, buung. Ngalih kéné buung, astungkara. Neked masih neked ini. Sun makan, oh, tuni ngamah di luar. Bé apa, bé nas penyu apa bé apa? Saté, Bu, saté apa nih? Saté lilit. Oh, di Badung kan saté apa nih? Saté lilit. Amun di Buléléng saté apa? Saté lilit, non aki cai. Gua mau belanja masih dengkika. Coba heran tuh di Buléléng gitu. Nah, makanya basang bawa dah, Ban. Tapi tidak apa-apa, orang Buléléng tampaknya sadis-sadis dalam bercinta sangat romantis. MC-né jegég gati poné. Sing naong mara makipekan. Ha, amun kéné ciri-ciri Mahmud Abbas. Mamah muda baru anak satu. Aduh, luar biasa niki ida dané sami, suksema sampun nonton drama niki, aget ramé masih nonton. Celana teklés bi magenep gati awaké. Uling tuni ba énggal-énggalan mai, wih, ampura niki ida dané sareng sami, telpuna énggalin bejam-bejam nih, énggalin set, énggal-énggalan nengka dini, nengka dija dané, nengka di Ubung ada rahasia. STNK ba ngaba, SIM ba ngaba, helm ba nganggon, jas ujan ba ngaba, BPKB ba ngaba. Oh, kena tilang masih. Montor sing ngaba. Cai jail gati awaké ené tegoang. Ih. Né mara ya. Nah, sing kéngkén. Sing kéngkén. Berdiri. Awaké sing ngaba kursi, kadén not DPR awaké ngaba kursi. Luar biasa niki ida dané sareng sami, tepuk tangan udah ida dané sareng sami, luar biasa niki. Kita berbangga masih. Anggiang dumun niki. Niki drama aget 3 jam negak ini bisa busul jité. Angong dramané singkat-singkat ya nah. Tiang pang selidan mulai memani tiang les piano semengan. Aduh, luar biasa niki Bapak Ibu sareng sami, Bapak Ibu tokoh masyarakat, tokoh adat, toko buku, toko bangunan, luar biasa. Sampun rauh driki, nih jani titiang pinaka driki sebagai calon mahasiswa. Oh, tiang nih mangkin dadi mahasiswa ceritané. Tuh apa kadé uyut itu dah aja nih. Nah, sing, nah, bungut beleganjuré ajak bungut topéngé, wéh, bungut beleganjuré ajak bungut dramané madukan. Sing kéngkén, inilah melestarikan seni budaya Bali. Lewat Art Center, mari kita kembangkan seni budaya Bali untuk kemajuan Bali yang akan lebih baik. Nih, timpalé dija nih. Dé. Dé. Mai Dé, mesu Dé, ngalih Dé. Nyén to, ah. Né awaké né Gedé Caplis Ngurah Gejul. Ai. Tawang artiné gejul? Gejolak kaula muda. Lewat anak muda, mari kita buat perubahan ke depan. Ai, asik. Bunguté bicara DPR ya. Dé, ngalih mesu cai ya, ngalih pagel né bi bejam. Nah, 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 jani aké lakar mesu. Mesu engké, cai? Mesugi. Didé cai mesu, mesu énggalin laki mesu blés kéto anak. Nah, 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 jani aké lakar mesu. Mesu engkén? Mesusutan. Oh, cai suud madané mesugi, mesusutan to biasa to. Mesu naké énggalin, bé? Nah, jani aké lakar mesu. Mesu engkén? Mesuah. Eh, panak penyon. Énggalin cai, lambat gati. Dén, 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 ulung suah akéné. Wih, dija ulung? Né betelongan. Wih, betelongan. Mai naké énggalin mesu aja. Nah, jani aké lakar mesu. Mesu engkén? Mesulub, nyemak suah. Ih, tong cai énggalin té mesuné nak soroté né live, live, live. Nah, nah, jani aké mesu. Oh, nak masuk kéné né TV énggalin cai. Nabdaban orang. Balian zaman X. Énggalin. Nyén né. Kenapa cai adi kerauhan, bedik-bedik kerauhan? Awaké sing kerauhan. Men? Asal ningeh gongé. Jeng, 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 begitu gigol aké. Dama, dama. Dama, dama, bon sipah cainé dama, dama. Cai koja bedik-bedik kerauhan aké ngok wana. Bah, borang aké sing kerauhan. Men? Asal ningeh gongé kujang, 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 kéto bé. Langsung masuk angin cai to. Wih, mai, mai lu. Mai. Mai. Wah, to madan tir. Kenapa? Ingin awaké. Didik lah. Kenapa? Mau bepindang. Suud ngamah pindang né. Sing mabo sudang lepet jukut undis. Aduh, aksara mang. Mang apa? Mangsit. Aduh. Cai lambat kaki mesu. Aduh. Di belakang, belakang. Eh, sekegong barang bangka. Lelah awaké, Nut. Nggih, ada sekegongé peliang, cai. Masa lu munyanga gongé. Eh, buang, bah. Kenyal awaké. Lang, kenyal awaké, Nut. Udah belanja, ujeng, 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 kenapa? Aduh. Ya, malu. Wih, seka gongé tingalin anaké, cai. Wih, baju coklat, kulit selem, cai. Eh, deket banget anaké sing gongang ya, nasinya kajak. Gong, gong. Ah, gong, nah to begong. Gong, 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 gong. Eh, mai malu, cai, mai, mai, dulu aku. Eh, adi. Adi awaké beleganjuranga dini. Eh, cai adi lambat gati, cai be, awaké uling tuni, awaké ngantiang cai, cai nengok-nengok. Kéné ja. Mendep ja lu. Ngéngkén to? Lelah awaké nunut. Lelah kéngkén cai nyén udah kerauhan, reng laga gaén cai kerauhan jemak gaé né. Sing kerauhan ah. Men? Anak gé makita gé asal ningehang gongé to, makita ngigel aké kéto sing kerauhan aké. Kenapa ya aluané? Ngéngkén to? Kéné ya, yén awaké busanan terlambat sing kéto. Oh. Ah, kéto busanan kan teka uling Buléléng. Teka uling Buléléng. Oh, sang wes. Wih, bong, mulai bang montor, beh. Mulai bang montor, cai. Ah, kéto nengkak di Sempidi gabuak, kéto. Wih, apa tomplok, cai? Kuluk bakat tomplok. Kuluk bakat tomplok. Beh, kuluk bakat tomplok ketakonin kuluké. Kéngkénan. Didik kuluk takonin cai. Eh, nepang ya ané kuluké ketakonin lo, lo, cai sakit, sautiné ke kuluké. Ai, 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 ai. Ama kita ninjak tenasé kuluké to. Aduh. Aduh, cai mari kuluk cai ajak ngomong cai. Oh, kuluké. Lah, ada wis anget-anget. Eh, kéné, oh. Eh, zaman apa adané globalisasi, cai. Nah, jani zaman milenial, oh, cai ya awaké kan lakar dadi calon mahasiswa. Calon mahasiswa sing kéto. Nah, cara jani generasi milenial harus bisa berbahasa. Berbahasa, nah, contohnya bahasa Inggris. Eh, keseliu bungut aké né. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Oh. Ngomong-ngomong bahasa Inggris, aké bisa dueg bahasa Inggris né. Dueg cai bahasa Inggris. Wah, ini contoh. Nah, coba tes malu. Dueg bahasa Inggris, awaké ngetés jani. Aké lakar ngomong malu. Good evening, everybody. Wih, sajan. Thank you. Welcome to Bali Art Festival. This is a drama gong, this traditional of opera. This is a klengseh. Adi klengseh. Men, klangsah klengseh. Oh. This is a pejegen. Pejegen is pajegan. Nah, tes bahasa Inggris awaké gampang lah. Nah, dingehang jani. Cai nyautin aji bahasa Inggris. Oke. Aké matakon. Siap. Sekarang. Now. Besok. Tomorrow. Woi. Hari Sabtu. Tumpek. Ah. Ada tumpek hari Minggu, pasti Sabtu. Men yén sungai. Tukad. Aluh, asanang bahasa Inggrisé. Men yén ida bagus. Tu aji. Tu aji. Nah, nyak asanang. Bekéto, men yén nasi makepel. Tumpeng. Nasiné kepel, dadi tumpeng, oh, nyak masih. Men yén nak lo jegég. Tunggingang. Eh. Goban cainé. Mana lo jegég nagih tunggingang. Sing tunggingang maksudné tunggingang kénéné apa né laptopné gitu. Sing jelemané. Sing ngeres dan berpikir. Nah, yang jelemané. Dikatakan dalam sastra, kapan manusia berpikir negatif, di sanalah manusia akan menderita. Di mana manusia berpikir positif, maka kebahagiaan akan selalu menyertainya. Woi. Wih, dua kali poloné no. Salanga awaké. Langsung pocol SAG. Sarjana alam gaib. Eh, ngomong-ngomong nih sing kéto. Engkén. Aké ibi kan makan, oh. Oh, makan. Di kampus tuh suka awaké. Wih. Sangkala yén ngamah nasiné amah ada kayang kotakné amah. Cai kayang kotak, kayang krésékné amah. Kéngkén apa sing ku suka? Yé, cai sing nawang Perda, cai. Perda kéngkén. Perda ngatur-ngatur sampah, pang bersih. Oh, gitu. Oh, makanya ya suun ngamah gitu langsung caplok kotakné langsung. Den aké kotakné langsung ngamah. Kutang di tongos luné gitu maksudné. Oh. Artinya bagaimana? Ini adalah merupakan spirit untuk menciptakan kebersihan dan kenyamanan bagi kita semua. Gitu, terpenting. Gitu. Cék apa cék tawang? Eh, ngomong-ngomong kéné, jani énggalin mau masuk nih. I Gedé Parwata ija ya? Béh, I Gedé Parwata anak setata terlambat. Wih, ajan cara janda. Énggalin deh. Eh, kok kéné, kok kéné, kok kéné. Ija kadén lakunang. Eh. Eh. Parwata. Woi. Iya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Deh, amun anak muda kéné pejalan. Ngenang keris. Amun awak kéné. Swastiastu, Dé. Swastiastu, Bli. Ampura né, Dé, beli kasepan ngorain Gedé, né jani raga lakar masuk. Jani raga lakar ke kuliah, Bli. Kuliah né. Beneh, Dé. Oh. Men yén suba kuliah, beli suba sayaga lakar nyujuh ilmu pengetahuan itu. Nah, né ba Dé, iraga masuk di madan sekolah, ané madan sekolah tentang keagamaan dan juga tentang seni budaya. Iraga patut iraga bisa masih nawang malu dasar-dasarné. Bener. Nah, to, Bli. Eh, ngomong-ngomong sing kéto, jani maan koné pelajaran bahasa Bali. Bahasa Bali. Nah. Oh, orahina magegitayan koné nawang. Oh. Ya lu juk lapak. Main, main, main apa, Dék? Ngomong-ngomong bahasa Bali, Dé. Ngomong-ngomong bahasa Bali, sing dugasé cerik nak kéné, cang. Sai kéné anggo jak guruné waktu SD, ajaina maca, "I bapa ngubuh lélé." Bener. I bapa ngubuh lélé di tegalé. Bener. Léléné i bapa gedé-gedé. Bener. I mémé sai-sai melali ka tegalé. Bener. I mémé sai-sai melali léléné i bapa. Ah. Gedeg basangné i mémé, koma. Ah. Léléné i bapa ububanga di bungut paoné i mémé. Ah. Itu benar bahasa Bali. Bener, léléné i bapa né ububanga kéto. Sing ububanga maksudné bungut paon mémé. Oh. Bener, bungut paoné i mémé ububanga. Ento ba bungut paon dong. Cai bé, cai laklak puun do anané. Oh, pelih berarti awaké. Oh, kéné, sing kéné Dé. Nah, coba jani iraga magending. Magending. Nah, magending. Yén menurut aké, oh, aké sing bisa magending. Nah, ngomong-ngomong magending, oh. Oh. Aké nak mana ajaina jak kakén aké pidan magending. Ajaina magending, cai. Ini, kéné Gedé. Kéné gendingné. Burungku judulné. Burungku. Oké. Ah, coba cai magending dulu Burungku. Kéné gendingané. Lihat burungku dua telur bersatu. Nah. Suka ibu-ibu sejak dari dulu. Nah. Setiap hari ku bawa selalu. Kadang-kadang kaku, kadang-kadang layu. Warna burungku coklat abu-abu. Tiap malam minggu burungku nagih mapalu. Setiap hari ku sut-sut selalu. Ah. Nama burungku Kadek Agus Caplok Yuyu. Kakén awaké ngajain to. Cidong-cidongné ajain jak kakéné. Dék, ané pelajaran terpenting malu jani Dharma Gita. Bener. Gedé kan madueg magending. Pang sing pocol Gedé milu pasraman di désa. Oh, nak jani ada program provinsi ngadang pasraman di setiap désa pakraman. Oh, né Gedé jani bisa magending. Contohin malu, ajain malu jani beli. Nah, Gedé magending, iraga negesin. Bener. Sakéwala jani zaman now adané. Negesinné dua bahasa. Dua bahasa. Cai bahasa Bali, aké bahasa Inggris. Bahasa Bali, cai bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Benar. Oké. Aja kalah. Ah, Gedé magending. Poloné awaké koné bahasa Bali, ya bahasa Bali. Iya, koné bahasa Inggris, bahasa Inggris. Eh, badikin mapeta cai dingwang naké magending né. Nah. Nanging sadurung tiang magending, Ah? tiang nunas ampura ngajak beli jak dadua. Kéngkén. Kéngkén, adi. Duaning tiang nak nu kantun mlajah dané beli. Oh, begitu keponakanku. Sing mulih cai Galungan. Nah, né jani. Oh, kéngkén. Apang sing énggalan terlambat iraga ke kampus. Nah. Tiang ia magending. Oké. Beli jak dadua né masanin. Nah, siap. Inggih, Ida dané sareng sami. Becikang niki denger. Ngadék. Wah. Adi misi kedék. Waduh, cening. Cening, cening. Da nyan cening. Nyapa kadi aku. Sing kéto. Oké ya né. Yes. The people can do you get and the say embrace and get and get. Lanjut deh, lanjut. Next, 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 next. Sing jadi bunguté pasangan né. Anaké ngadani. Nah! Saya oké kesiap-kesiapan. Ada pang nyén anaké ané mangadanin. Oh, kamu. Saya nih. Yes! Yes. Don't get me at the name and district and thank you. Next. Nah, dua cai bahasa Inggris. Geginané buka nyampah. Ada cara ngeliat, cai. Gigén jani né buka sampat. Adi gigén ané cara sampat kan geginané buka nyampat kéto. Oh, nah pelih jawaké. Nah bahasané né bahasa Inggris jani. Yes. Can do you think a krek-krek ngejoang? Eh, adi krek-krek ngejoang. Ada bahasa Inggris kéto nyampat krek-krek ngejoang. Adi kena lanjut. Ndas awaké. Né ndas awaké kena. Anak sai tumbuh luhur. Tok. Ah. Anak sai koné tumbuh luhur. Yes. The recycle, recycle bin, a bicycle, cycle, cycle, or twinkle, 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 dine, and the twinkle, twinkle, dine. Thank you. Next. Kanggo. Ah, ajak dék bebungut maselimputan. Ilang lubu kata. Ilang koné luné. Abuké buka kata. This can the life of the ebuk, ebuk, ebuk. Next. Ya den rire anu liu pepelajahan. Ya den nyan cai nu. Dua. Oh. Liu koné pelajahan. Yes. You be the smart. Can do you a long life education. Wah. Tuh. Artinya belajar seumur hidup. Gitu, nah, gitu maksudnya deh. Eh, bener. Please. Gedé nama apa? Nama? Oh, kita pelihara di dunia. Nah, nah, kita tidak mau benar. Ayo, ayo. Ah, di nyebah cai. Tapi saya pelihara awaké. Oh, saya memang. Eh, eh, please, please. Oké, cai ngeling. Ayang. Ada janda, Non. Encén to, ah. Makan cainé. Ada janda nomor satu. Eh, jangan masak janda. Oké, Kingo. Beli Kaplis, kéto masih beli bacol. Yén buat arti gendingé punika sing ja kéto artiné beli. Oh, kéto, sing kéto artiné. Sing kéto artiné. Men kénkén to artosné, Dé? Yén buat arti gendingé ento, mapan iraga idup di jagaté, sampunang iraga nyapa kadi aku. Oh, kéto. Yén umpamiang tiang, yén iraga suba nawang besik, sinah nu ada masih ané nawang dadi. Oh, bener. Né jani, ngiring iraga sareng-sareng mlajah, apang dadi atma paripurna. Nah, to bener to. Iraga harus selalu belajar dan belajar gitu maksudné. Oké. Nah, lan jani kéné, Dé. Mapan suba kalah, lan jani iraga berangkat ke kampus. Nah, apa anggon? Gedé ngelah motor. Nah, né anggon motor gedéné. Mapan tiang ada né madan motor. Motor tiangé anggo beli. Anggo motor. Patut beli. Seken. Seken. Aduh. Aki sing majalan. Aki sing majalan. Seken anggo motor. Bener, Beli. Plis. Anggo motor koné, Plis. Cap, Plis. Wéh, né motoré, Not. Né motor. Cai adi ngemalunin. Né starter, alu starter. Brong, menyes, nyes, nyes, nyes. Brong, menyes, nyes, nyes. Brong, menyes, nyes, nyes. Bu sing idup. Buséné mati. Kabalian lalu buséné. Adi sep-sep. Men balian sesep, oh. Ada lemek kéné. Brong. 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 Ah, idup, idup. Idup, Beli. Awaké emang apa? Apa idup motoré? Amen aké kles. Idup né. Aké kan meneh. Nah, tegarang cobakin, Beli. Hei, gedé ya, menék. Menék. Oh, tiang né malu. Apa motor jangan mati asané, aduh. Yuhu. Nah, ayo. Nah, lagi né menék. Ah. Awaké jani menék, oké. Jani, jani, jani. Jani, jani, oké. Ayo dibuka, cai mamadé. Mamadé, mamadé. Ya. Ayo, ini, ini. Tuh, cai, tuh. Nah, kedua-dua lu. Ah, gitu. Ayo, naik. Naik, naik, naik. Nah, jadi awaké jani. Motoré lagi ngalih janda deh. Awaké jani menék. Awaké jani. Ayo. Awaké jani.